sedap ini teman-teman. Buah lengkuas, apa pohon lengkuas ya, ngadap ini petang ini bisa airnya nanti bisa apa meringankan batuk. Sedap airnya dulu ya. Ada pisau ini. Ambil berapa? Ambil 4 aja. Sedap ini ya, dan puas. Aja ini teman-teman ya. Kita periksa lagi nih. Oke, sampai ketemu lagi nanti.